Hidup dong. Jayanti, yang punya lagu Jayanti, terima kasih. Partisipasinya Jayanti, alhamdulillah. Jayanti sudah berlalu dan berganti kembali, mungkin ada kembali yang mau berequest atau mau bernyanyi. Ya, Ibu yang punya lagu apa lagunya? Ibu mau nyanyi? Oke, sini, ayo Bu. Ya, Ibu mau nyanyi. Ibu Maya. Hah? Oh, lah, yang punya rumah. Oh, seperti. Berarti ini Ibu Sonia. Ada-ada aja lagi. Ya. Sengsara. Sengsara, aku sengsara. Oke. Sengsara. Habis sengsara apa? Jatuh bangun kali ini. Belangsak ya, Maya. Ya Allah, belangsak pisan. Ya iya, Mak. Ya jangan lama-lama. Lama-lama. Setajam karang, karang ini. Ayo, ayo, ayo. Masih. Ya masih bersama Eka Nada. Setiaji. Udah, makasih. Ger. Ye. Ah, apa Bu? Nah. Malah ngumpet ke sono dia. Mendem kangen. Ini campur sari berarti mendem kangen. Taman Curug. Taman Curug. Ya enak Taman Curug ayo. Ayo Bude. Ayo Bude, ayo. Iya itu enak. Oh ibu ini masih mau nyanyi? Itu udah nyiapin aja. Oh yang enak, ayo. Ayo. Iyalah, ibu yang nyanyi. Ini gemplak-gemplaknya. Tuh kan. Geplak. Geplak iya, geplak mah kue ya. Ayo, kasih yang ada geplak-geplaknya, ayo. Gala-gala mau, gala-gala. Ayo ibu, duet sama saya, ayo. Nggak bisa, nah ini teteh nih bisa nih. Tidak terkira rindu segala-galanya. Itu sedap, enak itu lagu. Hah? Makanan lagi aja. Ayo, katanya yang penting enak banyak belekukannya. Ya, ayo Pi, kasih gala-gala Pi. Ayo, kasih duit Pi. Biar suara Neng Lia kagak habis. Ayo, gala-gala jadi. Hah? Iya, gala-gala ayo. Oke. Asik. Ada hansip. Udah. Ya Allah, minum lagi biar bunda ini saya nih. Saya udah ngumpet-ngumpetin artis saya latah, ketahuan juga masih. Saya udah ngumpet-ngumpetin masih ketahuan juga latahnya kuat. Ini latah kagak bisa, latah mah kagak bisa dibohongin ya. Ya salam. Der. Nggak tahu, nggak ada. Kontol. Ya. Wah, ibu yang ini jadi ya, makin jadi aja ini urusannya nih. Weh, ada Bang Meas. Oke ya, gala-gala spesial. Serombongan bunda-bunda di sana ya. Ya kembali di Jakwan, selamat datang buat para tamu undangan yang kami persilakan buat menikmati hidangan di sana dan juga menempati tempat yang telah disediakan ya. Ya. Semoga berbahagia selalu ya buat yang sudah sah menjadi suami istri. Amin. Dan juga buat Pak Haji dan Bu Haji selaku yang punya hajat. Sehat selalu. Ibu mau pada mau kemana? Oh iya ada tamu boleh. Iya. Coba pindah di sini nggak apa-apa. Iya. Mau nyanyi lagi? Ayo. Kira-kira lagunya apa lagi? Ibu RT punya lagu. Nah, Bu RT. Ibu RT nyanyi. Nok, kata ibu-ibu, Ibu RT sering nyanyi. Nggak bisa nyanyi. Ah, masa? Ya. Waduh. Kalau nggak bisa nyanyi berarti dinyanyiin aja. Ya, lagunya apa Ibu RT? Spesial buat Ibu RT. Ya. Spesial buat Bu RT. Ya duel ayo. Ya. Ibu punya lagu, lagunya apa Ibu? Ya. Lagu apa aja katanya. Keder kita kalau suruh lagu aja. Lagunya apa aja Om? Bagaimana lagu apa aja? Spesial buat Bu RT ya. Di sana mungkin buat abang, bapak mau nyanyi boleh ayo. Bapak yang punya batik mau nyanyi. Bisa nyanyi? Nah ini bapak bisa nyanyi, ayo. Iya, nyanyi aja nggak apa-apa. Mumpung ada dangdut. Nah ini abang. Nah, mau minta dinyanyiin aja. Lagunya apa? Gelandang. Lagu request lagu gelandangan. Nggak ada yang sedih lagi selain gelandangan. Ya, gelandangan ya, oke. Lagunya gelandangan, ayo. Ayo nyanyi sama saya berdua, ayo. Berdua, ayo sini. Ayo. Kering sudah rasanya air mataku. Hah? Iya berdua sama saya, ayo. Udah tenang aman. Wow, yang punya wilayah ini Bapak Haji Acim. Ntar dulu katanya, ntar dulu. Iya. Ya oke, ayo saya temenin. Lagunya gelandangan. Asik. Ya. Oh, itu bisa dia nyanyi. Iya. Rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Bukan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan menangis meratapi buruk nasibku, nasibku seorang tunawisma. Asik. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Jadi perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Asik asik. Entah sampai kapan hidup begini. Cak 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 cak. Oh. Itu bisa, katanya kagak bisa. Hah? Kembang gula. Kembang gula yang kayak gimana? Yang lain coba. Pak Haji Acim. Ayo Pak Haji Acim. Iya. Selain kembang gula apa? Ayo. Lagu Sunda ada Tumarima, ada Jayanti. Jayanti. Iya, Jayanti aja. Ayo, ayo, ayo joget lagi, ayo Bang. Iya. Tulang telu, serem amat. Ibu bisa nyanyi? Teh. Domba kuring. Iya, ayo Teteh. Si Eka Nada. lagunya? Ayo Bapak, apa lagunya Pak? Bapak-bapaknya belum ini, mamanya mulu nih. Puasa. Tadi makan sepiring, dua piring siapa? Bapaknya masih malu-malu. Iya malu-malu ya. Iya. Mau nyanyi sendiri juga boleh Bapak. Iya boleh, ayo. Ya tadi si abang tadi ya, si Masih. Iya Masih. Terima kasih Masih. Sama Teteh, terima kasih atas bunga-bunga surgawinya. Oke, masih bersama Eka Nada, yo. Kita masih bergoyang berdangdut ya. Tentunya di silaturahminya keluarga besar Bapak Haji Mustafa Kamal beserta Ibu Haja Iyus. Ayo Pak Haji, tadi katanya mau nyanyi. Lagu apa aja? Hah? Lagunya Hidup di Bui. Wah, iya, ayo. Siapa yang nyanyi? Hidup di bui bagaikan burung makan di antri. Oh, iya. Yang nyanyi Bu Haji. Kirain nyari apaan? Nyari tagnya. Cewek noh, Bu Haji yang nyanyi. Ayo. Lagunya di koplo. Ayo Bu Haji, nih. Iya. Katanya hidup di bui. Wah, ada tenang. Ada baik pokoknya. Mending walaupun dewe kan mending di luar ya. Yang mana lagi? Iya. Jangan yang di bui. Ayo. Iya. Bapak Nopi, ya lagu apa dia? Nah iya, empok-empok bininya dia mah. Woi, karang yang tajam kata ibu. Dia. Hah? Karang yang tajam. Jadi, hah? Ibu Haji Bandi, tajamnya. Dia lagi makan dulu dia. Ya, jadi siapa ini yang nyanyi? Maya. Ayo Bapak, nggak ada yang mau nyanyi di sini. Ayo Pak, nyanyi bareng saya, Nggak bisa nyanyi. Wah iya benar. Iya, karangnya tajam, ayo. Ayo, Neng Lia, karang yang tajam. Ayo. Karangnya tajam. Ya. Buat Ibu, Siapa? Ibu Haji Gandhi. Bu Haji Gandhi, tajam Ya. karang. Hah? Bandi. Bandi. Oh, Bandi. Oh. Wah, gila nama orang diganti-ganti baik. Berarti kuping saya yang salah berarti. Ya. Oh, mic yang salah. Maya. Mak, orang narik pisan ini, Mak. Lanjut makan. Lanjut makan Ya lagi. Allah. Mak goyang doang dia. Goyang doang. Iya. Ya, Mak, Mak. Ntar habis makan baru nyawer katanya. Oh, di TF, tenang, dana saya ada, Mak. Waduh. Ya, ntar, Mak, ntar ya. Kalau di TF mau orang kebagian ini kita. Iya, karang yang tajam. Ah, selendang biru. Wah, tuh selendang tajamnya karang belum. Sekalian katanya selendangnya biru. Ah? Sawerannya dari Bu Haji. Jadi ketempuan Bu Haji ya. Iya, luar biasa ya. Masih berlanjut. Iya. Pak Haji. Nah, Pak Haji Mustafa punya lagu. Pak Haji mau nyanyi. Ya waktu itu nyanyi atau waktu nggak bisa nyanyi. Iya, dinyanyiin aja. Nyawer bisa, nyanyi nggak bisa. Oh ya boleh. Ayo, Pak Haji lagunya apa Pak Haji? Timang timang anakku sayang. Tidur ntar lagunya timang timang. Kalau lagu timang timang tidur ntar. Ayo, ayo Bang Pak Haji Acim. Nyanyi, ah? Nanti saya bantuin. Lagu lama ya, lagu lama. Lagu Mansur enak. Lagu Mansur, eh? Kagak bisa nyanyi, udah lupa. Loh. Ampar-amparan tuh piring sampai pecah 1000. Oh yang nyanyi Ibu aja kan, Bu. Ayo, ayo sini nyanyi. Berdua sama artis nyanyi, ayo Ibu. Pecah 1000. Ayo pecah 1000. Lah, ini pemainnya mana ini ngilang? Saya baru mau mangap. Ono serombongan, no. Pecah 1000. Pecah 1000, pecah 1000. Spesial buat serombongan, no? Buat serombongan. Iya, keluarga besar. Keluarga besar Ibu Haji Ius. Yo, Kanada kita gaya. Hasratku ingin bercerita. Api cerminku pecah seribu, pecah seribu. Duhai angin, kabarkanlah melati menanti. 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 Apa lagunya, Ma? Lagi makan. Mama Iki, lagunya apa, Mama Iki? Mama Iki. Hah? Gak ada. Oh, baru nyampe dia. Baru nyampe apa dari tadi? Udah dari tadi. Emang dia mah emang banyak lagunya. Wow, iya bener. Sampai lima pabrik ya. R-nya. Ayo, lagunya apa? Selendang Biru. Ya ini tadi mah yang minta Selendang Biru. Hah? Tadi saya tanyain begini-begini doang. Dia hilang selendang. Selendang. Hah? Iya. Selendang Biru. Tuh, spesial ya Bunda. Ayo. Ayo. Neng, ayo. Lihat. Nah Riri, Riri, nah Neng Ririn, dia udah capek dari tadi. Ayo giliran. Dari tadi dia mau ngapa-ngapain? Ayo. Selendang Biru. Oh jatuh. Ayo. Dia istirahat dulu dia. Lihat no, udah mandi keringet dia. Dewek-dewek dari tadi. Orang ngaso. Orang ngaso-ngaso. Ya tadi udah. Ayo. Ayo Bu, Selendang Biru berdua nyanyinya. Ayo sini. Gak bisa. Mama bisa itu. Lehernya nggak kuat. Kurang menarik lehernya. Selendang Biru. Oh, mahal. Saya mau bayar aja. Iya, niatnya main ke sini ya. Ketemu bunda-bunda cantik. Yang punya lagu yang mana? Mending aku. Ya, yang punya lagu yang mana? Mana MC? Yang mana? Kowe jaluk, mending aku sing ngalih. Iya. Wis pati rasa, enjang ngomong. Aja mbok kandhani karo selendang. Ayo mah joget. Asik, ayo. Mending aku sing Mana Teteh yang punya lagu? Teteh, joget Teh. Pati rasa, enjang ngomong. Aja mbok kandhani karo selendangku. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang tanpa warna, bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik, balik ning tanganku, ilang bareng rasa tresnaku. Wasik. Yang punya selendang biru, yo. Kowe jaluk, mending aku sing ngalih. Wis mati rasa, aja ngomong. Abote nganggo katresnanmu. Kowe jaluk, mending aku sing ngalih. Wis mati rasa, aja ngomong. Aja mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang tanpa warna, bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna, balik ning tanganku, ilang bareng rasa tresnaku. Selendang biru. Iya, terima kasih yang punya lagu. HP siapa? HP siapa, Bu? Oh, Oh, ngumpet di sono. Iya. Kirain HP papi. Kirain HP saya. Iya, Iya, selendang biru. Buat Ibu Haji. Ibu Haji. Ini gimana? Ayo, ayo. Ini siapa tadi namanya? Mak. Ini siapa tadi namanya? Mama Iki. Ayo nyanyi Mama Iki. Nyanyi. Iya. Loh, dia udah lima lagu tadi. Iya, benar. Iya. Bisa. TF Ada berarti, Mak. benernya juga. Ayo Mama Iki nyanyi dulu nih. Lanjut Ya, deh. lewat, Bu. Mama Iki disuruh nyanyi kagak mau. Ini serombongan semua. Iya benar Iya, juga ya. Betul, betul. 5 orang 5 ceban. Ceban-ceban 5 orang jadi cepek ya. Iya. Gimana sih? Arantan nih. Iya. Ayo lagunya apa lagi? Mbak? Iya. Ini yang serombongan. Orang tadi dia udah nyanyi. Bapak itu dia. Iya, ayo. Bapak mau nyanyi duet. Duet apa? Hah? Iya, ayo. Nggak bisa nyanyi. Tadi dia katanya nggak bisa, tahu-tahu bisa, pinter. Pinter dia. Oh teteh, teteh ini. Oh teh. Teh, oh, katanya suruh nyanyi, katanya enak suaranya. Iya, ayo, ayo teh. Iya. Berdua. Berdua, Nah, bertiga. Ditemenin ntar nah. Iya. Hah? Tuh. Bu Haji Bandi lah. Ngeluyur bae ke sono. Udah minggat aja dia. Ayo teh nyanyi lagi. Tadi kan joget doang belum nyanyi. Iya. Punya lagu lagi, punya lagu. Lagunya apa lagi? Hah? Lagu Sunda. Oh, Ula Pucuk, Jawa. Lagu Jawa, Tarling ya itu ya? Lagu Tarling. Apa? Ula Pucuk. Hah? Bos Tading. Oh, Bos Daging ini? Bos Daging. Oh itu Bos Daging, Masya Allah, bener ini mah. Selain Ula Pucuk apa lagu Jawa? Tarling, Tarling. Ada, kok jadi Tarling gala-gala sih? Ula Pucuk. Di Bekasi belum ada lagu itu. Adanya, kalau di Bekasi adanya Terlalu Sayang. Ngobor, oh buset, bocah ngaget-ngaget. Ayo, berkodok. Berdua. Ngobor kodok. Ayo, no teteh yang tadi nah. Iya, ayo teh. Ngobor kodok. Nyatane sih nyosor ning bubur medok. Udah, apa lagi? Iya udah, lupa-lupa inget ya lagu udah lama banget ini. Apalagi nih Pak Haji, apa tadi mana nih? Mandor daging, bos daging. Pok, belum ke nyanyi udah balik gue Mama Iki. Lah, iya. Lah, nyanyi dulu sekali. Udah pulang baik. Lah, coba itu. Coba itu. Belum ngapa-ngapa udah pulang aja. Bos daging mana ayo bos daging lagunya apa? Bos daging masih ada? Masuk. Bos daging segala masuk lagi. Kagak ada bos daging lagi. Oke, luar biasa. Ya, terima kasih buat bunda-bunda, tamu dari Bapak Haji Mustafa Kamal dan Ibu Haja Iyus. Alhamdulillah. Berangsur-angsur tamunya berdatangan. Iya itu. Ya, lagunya apa lagi? Hah? Serombongan juga di sana. Bang nyanyi lagi bang. Bos daging belum nongol lagi bos daging. Kemana dia? Arahnya? Ayo, nih, Mak. Ya udah berdua, ayo. Belum ada, masih belum ada tamu, ayo. So banget ya. Lagu Titiek Puspa. Ini mah Elia Kadam itu Titiek Puspa dari mana? Kini hidup. Ya masih spesial buat keluarga besar ya, buat keluarga besar Pak Haji. Masih spesial buat para tamu undangan dan juga yang lagi bersantai-santai di sana. Ya masih kita hibur ya bersama Eka Nada bersama pimpinan Bang Jepri. Iya, ayo Bu nyanyi lagi. Duduk aja. Ya habis ini ya, ini dulu nih. Motor ada gede tapi. Yang gede yang Tadi Mang Penny sudah bermain aja. Mak. Kalau ada kalau enggak ngikut sama Mak. Jai. Dibohongin, Pi. Hah? Aku Yang orangnya pakai mak buat mak. masa bisa mau nyanyi bohongin? Cuma karena nyanyi saya sebuah janji. Mengapa dari semula kau tak suka, jangan bersandiwara. Eret, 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 eret gitu. Eret, eret. Kenapa baik kita jadi bohongin mulu ya? Orang enggak. Lah dulu. Ilok teret-eret begitu. Lah dulu, sekarang mah ora, abang nih dari batu bara batu. Dulu maksudnya bukan yang ini. Iya. Tinggal nunggu jam dia masih jam. Lama banget mau ngajak makan lagi ya. Bungkus, Bang. Bang. Mana itu? Minggu ya? Saya juga datang. Apa? Rumah cantik. Gimana, Mas? Oh, dapat Roman. Tahun zaman dulu, jembatan 2. Belakang masjid enggak iya itu. Ngarokok. Ini jembatan 2. Rompe Jati Mulia. Ke rumah gotik. Udah mau nyanyi apa, Mama? Katanya bohongin. Siapa yang nyanyi? Lah iya. Mak, mak. Bang mama gitu. Untuk apa lagi, Kak? Emang ada untuk apa lagi? Ada. Ada yang mencari. Apa lagi ya? Apa? Spesial buat mami. Ayo lah, kita ketemu rasa. Ganteng. Woi. Lama. Iya, beli ketemu rasa. Dibohongin. Cuma siapin kasihannya dulu. Mau nyanyi apa, Ma? Nah ini. Ini ubi atau apa aja? Kenapa? Nggak bisa. Lah, Untuk apa lagi? Kehilangan lah, kehilangan. Kehilangan mau katanya. Kehilangan. Yang kehilangan saya udah hilang. Sedih banget itu mah dia. Kalau mati ini yang tawa. Kalau lagu kehilangan ada yang mau. Orang. Tenang. Orang. Saya sekarang. Insya Allah. Oh, mau nyanyi. Udah lagi kehilangan hilang. Kalau lagu kehilangan mas siapin tisu. Orang. Kata-kata dia. Sau, sau, sau. Slow, slow. Dari belakang pada ngopi. Lagu apa yang nyanyi? Kehilangan untuk apa? Apa ini, Pi? Kehilangan. eh? Oke, kehilangan. Siapa yang nyanyi? Ini ibu gaji. Terima Janji emang janji itu mengalahkan manusia madu. Hah? Oh, tuh. Tapi udah dikasih DP. Tapi dikomploin ya. Oh, Wah, tenang. Apalagi 3,5 juta. Aduh, 2 juta ya. Dikasih 2 juta. 2 juta aja komplo ya. Ini 300 ya. Udah kayak ikutan lagi. 4 lagu kan satunya 5.000. Belum. Udah tenang, atur aja ya. Thank you. Berapa sih, Neng? Jam 3 kurang. Lagi janji ya. Kita break dulu karena masuk buat kepada asar ya. Nanti setelah asar kita lanjut lagi cek lagi ya. Kita istirahat dulu. Iya, batunya kan. Aing kalau pulang main gege main gae datang, main motor jatuh di nopo. Motor jatuh. Emang boleh, Ki? Pakai Ki, pakai Ki, pakai Ki. Pakai itu, Ki. Pakai Ki apa? Jangan apa bae udah. Anak mau pedagang bisa pulang, jadi nggak mana abang pompa, iya. Tapi saya order saya. Apa kodar? Order. Saya papi. Oh iya. Kan 3,5 juta mau bayar, Pi. Nyohor juga. Ya, mau ikut. Kemana? Depok, Depok, Depok. Mama mah kayak gitu, mama. Rumah mama ring, ring orang pada penyakitnya pada masing-masing rumah. Ya Pi ya, kita koma sehari-hari sih ya Pi ya. Orang. Sekarang mah Bang Benny kan dulu, minum kopi. Awas, Sholat. Segala dibawa. Iyalah. Makan bolu. Jangan hilang. Ada apa nih sini? Iya, ambil tisu. Itu tuh dimainin. Bawahnya gede. Najis ngaku kamu ya. Amin. Bilangin abangnya, Hah? Bilangin abangnya. Sahur, sahur. Iki, telur ada, telur ada. Nenek. Ya. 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 Kita aja bisa nanti. Ki kalau rusak lu suruh ganti rugi itu kan mahal 70 juta Ki. Emang lu punya 70 juta? Lah 1 juta Ki kagak punya. Dari bilang kayaknya. Udah, cabutin aja. Segitu, segitu. Udah buang aja. Sayang ya. Sayang ya. Kalau namanya iya, itu kalau makan itu kan di samping kita lagi hidupnya dia mau ya, kalau gimana? Mau kemarin Pak? Ya, tidak ke belakang. Ya lama. Kabur kan. Ada lu kayak pomat Iya, pelan banget kek. Rasa. Rasa apa sih? Orang apa sih? Oh. Oh iya. Taruh kagak. Si Abah. Abah kan si Abah ya. Iya, kakinya sakit. Ya, sakit. Tadi tinggal. jatah, Samira. Ah. Kata tukeran katanya. Tukeran makan. Surga ya. Makan, Mak. Lama belum makan. Emang baik-baik. Bapak Abi kemarin banyak cerita. Allah ya. Orang. Bingung banget ini punya masalah ya. Bener pulang kampung. Kecil sih, nyaman. Cewek cakep banget bang. Ah, iya, harusnya nyanyi sama gorengan. Ya kan jalan. Astagfirullah. Besoknya. Terima kasih ya. Ya. Pagi kita lebarannya ketemu ya. Baru kita ketemu ini, Pi. WA dulu. Kemarin waktu Pak Topi ke rumah nggak ada ya? Lama, lama waktu semua. Lama ini. Yang lebaran, kan lebaran Topi masih ngirim. Nah, Malah lebaran 2 hari main. Sama si Cici. Rame-rame tuh 3 motor. Orang lagi jalan. Ada Bang Agus tuh waktu itu. Sekarang udah menikah. Siapa? Cici. No, Cici kalau penyakit pikiran kita kalau nggak dari kita. Kalau kita yang pulang. Ya nggak bisa. Ya nggak bisa. Nggak bisa. Oh, nggak ada Noah. Menuhin. Menuhin nggak? Makan nih, cari nasi. Wajar lu. Dulu belum kan. Kenapa dagang di Sakura laku peti gebuk-gebuk. Mana ada ayamnya. Jadi makan itu, woi deket sini di rumah dagang. Ayo, mana? Aduh, ngantuk banget, Pak. Puasa doang, saya mami pagi sebulan doang pergi merah. Iya, dia bukan mau mati alaman sudah. Itu yang mau pakai baju apa tuh? Udahan sih. Pendidikan. Besok katanya. Pakai apa, Mel? Pakai apa katanya? Pakai apa? Suruh pakai kebaya enggak? Kalau kebayang ada, ternyata ini masih di situ kan? Iya. Oke, yang salah. Yang salah. Kebayang lagi dipakai. Udah ya, mau salat dulu. Woi, tahu, tahu. Ini kan alami. Mending amat. Motor mah. Oh iya tuh. Ayo tuh motor mah. Islah apa di starter? Lu kalau kayak motor mah jelek aja tanya. Ya udah, kamu makan dulu masih kenyang. Ntar mau makan dulu. Ya Allah, starter deh. Awas hilang lu, teteh tuh. Dia dikasih Iya, dia mundur dia. Apa? Cici. Cici jajan dia luar gede. Biasanya nggak berdepan. Tidur di lama. Iya, ini doang. Iya ya. Oh ini ya. Mantap. Ada tahu ada rumah oh rumah sono. Enggak, bukannya di sini ada jajan. Oh, parunya. Lah, di sana kan di atas, emang ada jajan di atas. Banyak. Emang di atas kan? Oh iya benar. Ayo kita ke sana sekarang. Di mana? Kemana? Ciantra. Mau ke Cipes. Oh, Cipes itu. Ciantra kan daerah Jogja. Oh iya iya, tahu tahu. Oh di situ kan. Ini lagi sono. Yang di sini jual. Ya teh, yang di sini jual. Oh, cewek. Kita tinggal di kantor. Blok, blok A. Jangan murah ya, jangan murah ya. Iya betul. Jangan mulai. Enggak motornya. Bininya juga teman saya kenal banget ya. Udah bang, abang sekarang saya. Iya, iya. Oh, kan orang telepon nih demen betul nih motornya enak, PCP orang Saya aja bang. Gimana tadi? Tuh, bang, dapat telepon cepet. Pada warna lagi dia cepet. Lagi rumah. Musik, ayo. Ayo. Gojek gerak. Bukan di sini. Ya, iya, banyak menjadi guru banget. Kita anaknya di rumah. Badannya ada tempatnya, Bang. Ada posisi, ada tempatnya. Tapi kan kita anak kita. Nah, 10 kali sih, Bang, orang lain tuh tinggal ada buat apa di sana. Nah, kalau ini mah sakit sakit orang-orang sini. Nah, abang ada duit, abang Nah, iya sih, gua tahu ya. Bapak lu diapain tarikan bedeng? Nah, makan mau kemana? Apa nafsi aku sih bang? Ayo makan. Ayo. Eh, udah lah musik. Udah sore. Orangnya sholat, pergi sholat. Pelayannya sholat. Player. Kalau saya gantiin bahaya. Aku pada disawangin orang mah makan sapu. Taruh kan. Itu kan nama ayam. Dek. Dek. Aja itu pukul 9, 9, 10, 11. Lah, nggak dari suami kan, bukan kita bukan saingan. Kayak nyanyi gini, ini kayak bagaimana ada yang nyanyi ya, ada kerja manja. Membuat sekedar kami kami anak. Tuh, itu boleh makan, boleh minum. Bos Eka, Ih, salah. Ayo. Ayo apa, Bang? Ayo. Makan dulu, makan, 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 Biar cakep, dirawat sampai dari lu. Gimana itu? Nggak bisa ya? Wireless. Mic wirelessnya ya? Kabelnya doang ya? Katanya orang yang jual kabelnya jual. Dia suruh mulain. Iya nih, papi. Makan, Ben. Ayo ngapain? Kalau Nah, terlalu banyak makan. Orang mah dari pagi baru kena nasi. Lagi pas puasa ya Allah, masa kuat banget sih, Rik? Cuma nggak makan duluan, puasa sahur. Cuma begitu. Sama adik mah diseret. Juga bentar sih. Buat bentar sih. Ya, Kalau dia harusnya bisa dia ikut dia Ya, cuma beli dari semua penuh. Habis. Kalau saya masalah bayar, juta jadi Apalagi dibayar. Masalah Nah, jajan. Lah iya rokok, makan buat jajan ini mah. Rokoknya rokok, jajan ada buat ongkos buat gini gitu. Pulang nggak gini kan itu, nggak habis ambil dari gitu. Papi, burung lain yang punya rumah. Janjian dia jangan dibawa. Tapi setelah lihat ya. Ya iya, setelah bubar. Iya. Tapi udah makan. Udah tadi siang. Jangan ambil dulu. Biasa deh. Enggak ada. Iya, itu di foto. 300 dia. Ada rokok, ada jajan, ada uang masih gini. Iya. Tahu tuh Bi. Nggak tahu. Sama kliknya kok. Nah, iya, di kopi kalau nggak, kopi 7 juta. Dan